Atendi telefoni fala ku mi. É modi pessoas, modi nhos sta? Ami N sta dretu. Nha nomi é Anilton Levy e bo é benvindu a es kanal. Na intro bu obi ta toka Da Valor, múzika di Du Martins. Txeka un txerinhu. Ago, kuzê bu sta spera? Dja bu poi gostu? Dja bu komenta? Dja bu inskreve si inda bu ka inskritu? Prugrama di oji sta imperdível. Bu sta na Novidadi Kriolu. Jesus txoma-m pa nha nomi é novu tema di Tony Martins. Videoclip di tema dja sa ta sirkula na YouTube y bo é konvidadu a txeka. Jesus txoma-m pa nha nomi, el muda-m di direson. Jesus txoma-m pa nha nomi. Zé Dix, TZ Boys dja lansa novu tema ki ta ben ku nomi di Avizu Divinu. Es múzika ta konta ku partisipason di Eduard Jackson. Videoclip dja sa ta rola y bo é konvidadu a txeka un txerinhu. Oji bu sa putu, ma bu podi ser un jiganti di nos pekadu é so Deus ki ta ben perduanu. Vida loka tudu mundu dodu E dja nu perde nos alma. Gosi N ta pergunta-u si bu ta lenbra di es múzika li. Pa mi bida é la Desdi ki mundu é mundu Na njarga rixu na flor di kranka Na itul fundu mar fundu mar sagradu. Es múzika é di grupu RB2. RB2 kuandu lansa kel tema li faze txeu susésu na altura y tudu indika ki es a ta rigresa. Es ta rigresa ku un novu tema ki es da nomi di Tinda na Luta. Es ki ta prioriza vanglória ou resgata valoris tradisional di Kau Berdi na ses tema. É un grupu formadu pa 3 elementu. Gosi N ta dexa-u a es ta faze aprizentason di ses novu tema. Bons ora mocinhos, RD2 li. Tinda na luta. Tinda na luta un bes bai. Nhos fika atentu, nhos fika ligadu na nos novu single ki sta sai ofisial fin di mes. Tinda na luta. Nu sa ta meste txeu suporti i. N ten serteza ma nhos ta kurti pamodi kuza sa tupa tupa, sima nu sabe ma nhos gosta. Izatamenti, kuza sa ben gomadu, nu ta meste nhos feedback verdaderu pamodi kuza foi fetu izatamenti li nes kaza li ku tudu senas di nos mas DRC, ya. Ye ye, nu ta kontinua ta luta ti fin. Nu sa djuntu, power la! I bo ki dja fika kuriozu pa konxe Tinda na Luta des grupu, N ta da nhos un txerinhu di imajen di es tema y nhos fika ligadu, óras ki múzika sai N ta traze nhos li na Novidadi Kriolu. Pa bo ki é fã di PCC fika ta sabe ma si novu múzika ta ser estreadu dia 30 di janeru. Múzika ki ta ben ku nomi Djes Prendel. Ta ben ku partisipason di Jason Lumi. Djes prendel, djes prendel Kre pergunta kel sinhor agente kuzê ki kel putu ia fazel Djes prendel, djes dai nel Si violensia ka idukason pamó kes ta pinta kel papel. Pa fla nhos tanbê ma PCC ten un show dia 29 li na Kebra Kabana. E falanu na Jason Lumi, e teni Seba xatiadu ku un post ke fazi. Seba publika un fotu undi ke ta sta detadu ku varus notas djuntu ku el y alguns partilha imajen ta fla homi mas riku di Kau Berdi. Jason Lumi rizolvi partilha memes ki foi kriadu pa pajinas di kriolu y tudu indika ki Seba ka kurti y e fazi siginti komentariu, Pena bo, Dou fama bu ka sabe aproveita Bu bai Cabo Verde bu anda so na beco Dinheiro caba bu ripiti ropa bu kebra la Triste ntinha gana odjau ta brilha mas bu pon so na vergonha Poi foto ki bu kre ami é star na Cabo Verde Ka bu colega kebradu. Ah seba, sempre na se jeito humorado de ser. Bom pessoal, ka nhos mutu liga-s pamodi rapaz es é si, ora doce ora amargos. Ora es ta sta djuntu, ta da kunpanheru suporti. Ora es sta em beef, ka simé? E talvez é kela ki públiku gosta. Mas prontu, dexa bu komentáriu sobri es asuntu. Kontinuandu, N kre fla-u ma Nito tene novu tema pa sai, tema ki ta faze parti di si álbum ki el ta da nomi di Nha Mundu, ki es anu 2021 ta sta na merkadu. Un dia tudu ta finda é nomi di tema ki sta pa sai dia 14 di fevereiru, izatamenti kel dia ki ta fladu ma é di namoradus. Bon, nu ta guarda te la pa nu konxe es novu tema y di li ta manda Nito un forsa pa el ten stadu ta faze boas produsons, bons lansamentu, el sta di parabens y sertamenti kel tema ki sta pa ben li é más un ki ta ben ser hit. Bon pesoal, por agora é tudu, N ta konta ku nhos na un prósimu prugrama. Obrigadu nhos tudu ki ten stadu ta da forsa y ki ta kumenta y ki ta partilha. Nu ta kontra. One love.